Sa ti Abra River, kadagiti pang namnamaan, ken pagdependaran dagiti mangalap para iti pagbiaganda. Ngem saan ang mailingin, gapo iti panaging bubukod dagiti dadduma, bimasitin iti parabor alames, tinasao akarayan. Babaen iti fish court talakayan ti BIFAR, na ijaya ti konsultasyon wenno community dialogue seknan ti Fisheries and Coastal Resilience Project wenno Fish Corps project iti ahensya para iti probinsya. Out of the 6 provinces of the region, it's only Abra di ada daytoy nga paka-implementaran ti Fish Corps program. Na daytoy nga Fish Corps program got funded by the World Bank to be implemented in 7 years and the total project cost for the whole program ti entero nga Pilipinas kat mga 11 billion. So nga makishare tayo nga taga-Abra kan daytoy nga pondo para iti coastal resilient projects. Umuna a component ti nasa o a proyekto ti Fisheries and Coastal Resilient Resource Planning and Management wenno Fish Cream. Daytoy nga component kat isu ti in charge iti conservation measures nga i-implement tayo ita Abra River tapno masalwadan data resource nga Abra River kan dagijay na nagyan ijay kasla dagijay fish, dagijay shells kan tapno kasta continuous pa rin ang isda nga ma-catch dita Abra River. Kasi may ibuson, lalo na di bunog yo, may ibuson tila man na dita Abra River. Kasi di ludong, kayo lang ang may ludong, di ba? Dati close season na dahil, close fishing season. So, between October 1 to November 15, dapat awan ti agkalap ti ludong. Kasi dahil ti panahon nga, dahil ludong buntis, between that period, awan ti agala kuma. Kang runaan apang ta iti panang talinaed, ti kinaabunaw dagiti lames ti karayan, iti illegal, unreported, and regulated fishing wenno IUU fishing. So nga dati gusto sa dagijay electrofishing matiliw agijay. Tiliwan mi matlaen. Oray man pay basbas ti makalap ken maila ko na pabor ti vendor ani Leonora ti tradisyonal a panagkalap. Iti pinakyaw na ala ko na nga udang barakbek ti panangalada. Tas kawagas ti panagala da daytoy ma'am. Barakbek ma'am. Illegal ma'am po ba di ma'am tigi pagsyatan ma'am ti panagala ti lamos na pintas ma'am. Ma'am no handa go sarti illegal ti Umado ma'am. So ato ti maala na kita sawa mi ma'am kapag biag ti pamilya mi ma'am. No umado ti lamos ma'am ta ko ma'am. Ato ti pagbiag ato kiti upod nga sumarsaro na ma'am. Maikadwa a component ti Modern and Resilient Livelihood Investment wenno Marlene. Ditoy amay kanpanggedan dagiti mangalap nga apektado iti conservation measures ani implementar iti Abra River. As of today, adan din na ited mi nga 5 nga livelihood projects para kadagijay 5 nga Fisher Folk Association, ijay municipalities ti San Quintin, San Juan, Lagangilang, La Paz, Cantayum. Dagijay mo na nga na itedon kadiwa Fish Mart, kadiwa style, jay naikanda iti dagijay equipment nga kasla ko mati chest freezer, dagijay stall nga paglakwan, kan isda nga ilako da grant daytoy han nga mabayadan. Asosasyon daytoy ma'am. When Fisher Folk Association han nga mabalin nga ikan ti individual Fisher Folk Association. So nga DJ 5 ti worth na ti maysa nga project at mga 800,000. That includes yung pa-training namin sa kanila on how to agbenta, how to yung financial literacy management, tapos specific na technical trainings. Tapno kas pangarigan dati handa malako nga fresh fish kat mabalinda nga i-prolong ti shelf life. Maisa runumet ang maipatungpal ti livelihood project dagiti sangapulo nga ili ti probinsya akaraman a lumasat iti Abra River. Upat a cooperative met ti may kanti 40 million grant pakairamanan ti 2 manipud tubo ken sagay sa iti San Juan ken San Quintin. Maikatlo a component ti support to project implementation and management wenno SUPREME.
Responsable daytoy iti administrative management ken operation ti program kabayatan iti implementasyon. Kataktakunay na iti BFAR dagiti LGU ken da dumapay a government agencies iti panangipatungpal ti proyekto. Siyempre, sustainability. We expect sustainability kasi the project was awarded to them. Ngam they memorandum of agreement, kasama namin yung LGU na doon sa na signatory doon sa agreement na yon. So ibig sabihin, pag natapos na yung programa, we expect na yung LGU will sustain the project nga which were awarded to these beneficiaries. Sa kaupay ti Fish Corps Talakayan, ti issues and concern dagiti stakeholders seknan ti regular program ti ahensya ken saad program. Imunan ang nakadayologo ti BFAR dagiti fisher folks manipod iti na dumaduma nga ili ti probinsya, maisaruno dagiti estudyante ken batang itangal daw dagiti fish vendors ti public market. Jessica Boreta, Balitang Solid North.